Jakad Brian okoyo neno. Apoyo udida. Koter venye. Alo kote sam. Mano ber sana. Ang'ona nena man lasma te gimoro anyien. Nyo inono na anyien. Alo gi anyien obedo Ziki. Music anyien tie. Music anyien tie. Oromo. Pien to ot oneni liling. Lia ling ba. Wan batie boiling. Ewa. So yamewa music anyien no. Etieko wuok kuna rabo podi. So where the process ching sabiti. Ame yara bedo kede fire. Cheng sabiti mebudo. Amo tedo jataruye kanya uni yana redo anyeni. Sa kanya pe micheng. Eba. So where atie wuok ni nying'enyo. Where ulungo be love reason. Meni to be wudo do love moro kara moro. Aso gigo bedo tiino rida padana duong. Ano pide tek sana. So love reason ni etie wuok un audio kene arabo kede video. Ya etie wuok audio. Kene video yara planning ichiner audio ena tie wuok wiyamo. Eba. No wer no ni dimeria koko me arabe bedo kolabo. Ibedo merango single release. Eba. Miwa bobera kapela moro amoko be wer no tie hit. Yes baby, hanga on kede pona. Bala tie single dia tie dabu. Baby, hanga on kede pona. Bala tie single da tie dabu. Baby, I want to pick up your phone. Amita nyuta teribu to what you know, girl. Baby, I want to pick up your phone. Amita tera nyuti buto what you know, girl. Baby, tina amita nyuti marana. Baby, gala all kede pona but you pretending. Move body closer. Show them ita dance wedding baby. Ini bedo mera. Man liu moluongo be mano jililo. Gimo jililo kede ngochalos gi oluongo be. KK. Walbanga. Itiyo kede KK achal benyanyi. Bala nyiena podi. Mepoda kwanya lake. Lia doko i China, i Japan. Nyo amiyo were ni ndede bedo unique. Yendo na winyo kita miyo wakede acapella no. Last me bedo gimora tie really proved for human consumption. Nyo inono na tie unique ambini. Bulu weru okunde tie kede melodies. Songwriting ama tie kede at least tie unique. Inyo gimora kake chat dierjo. At least ikora keke nwala kiti yamo kede. Eba. Keke o lyrics no kobedo specific. Ijameti yoti yeno. Do ber wer ni nitieko kara rom benyo diwadi keni ko ti studio to ne nuoku nitieko kara rom. Manga cho just one day. Akoti mera one day no. This studio chingachiel. It's not a struggle in your talent kati komi. Aramo timo just kadi were toma aramo timo chingachiel. Dede ko bedo hit. Just time money kene bedo problem. Danga time just one day. So na kati ng'ata mora tie oko kuno ko jalere be misete. Ne timo were buldue. Itwero timo. Akadi buli chieng. Every day. Ewa. Atimo were kadi buli chieng. So mano ber sana. Piento ateker me kuma miwinyo flows, choruses ati werni. Enyuto be werni tie kede gufa duong sana. Piento mama winyo werni etie kede kumam kede munie. Yes, kumam kede muno. Mixed ya. Piento iyo to neno mixing kumam kede muno bedo something that's really so logical. They would have jaka ititie kita me blending kede, and it comes in a way that ida kadi would it is stress. You don't need it stress free. Amoso berbo godili to kara mora nye. Medwa berbo ba capella. Baby, hanga on kede pona. Bala tie singo dia tie dabo. Baby, hanga on kede pona. Danga tie singo dia tie dabo. Baby, I want to pick up your phone. Amita tera nyoti buto wati no gyan. Baby, I want to pick up your phone. Amita tera nyoti buto wati no gyan. Baby, tina mita nyoti marana. Baby, gala on kede pona but you pretending. Louder. Move body closer. Show them mita dance wedding baby. Pulo. No ber nyomi wero ne jo werni. So wera mano pia bedo kede woti no paka ara no ni koma. Itwere tie kede girlfriend, ara itwere tie kede dako. Dhi kodo nyopuono pi mita biwo side chick moro kara moro. Imita puono bitie single moko paka tie kede family sana. Iwere betie ko kana penyi bitie dako yame tie kede dako. Sa yame tina mito gonyo man. Ne mon onyomere ara jatie kede boyfriends gi. Be aol kede puono. Kuma mito de nyuti media tin. Be otie dabo. Donado piento na ang'ate koneni teko chobo najo. Ichobo dano chobo romo.
in yaro twero kum daro kum ibenyo kede jona mini Ar daro chogogo. pien jogo yar mar wer pien mito me wer do mili ro puno. Kali daro ni daga le nya mara. Eba. So Eh. message nyo miyaro yamo ne fans ni atie daro mano wer no wokun officially. Amito be kiber rede cheng sabiti. Pien wer do terwa to the next level. Mm. Alem li ningi ba African based kena kena be do ton. Mantin rach. Eba. Mantin not viral wer tin ge. Man ger. To ko ikere no megame ye puno. Piento auto neno iwi Americano iwudo be recently tie were mo water nyen kede apodi tie mo tie water week noni, and it will be a competition. Piento now what is trending mainly Eastern land obedo wer moro me kolabo owokun bute jakait moro the governor kede Canis Odd. I know this one will also come in that time whereby people are really experiencing good stuffs musically. Ang'eyo wer ni daro bedo yelagano no. Yara bedo powerful. Doko mando chal kede tin woto egere geri bieba. Nuang'o mere. Ke chal kede woto egere geri bieba. Yeah. So mano bedo kopamo te winyo mano from a man himself, that is none other than Brian E. They tell me no ang'ech be wer anyen anyinge love reason. Tie wokun chieng Sabato. Remember everything that happens on Sunday mainly udetie holy. Be tuned. Get your data ready. Esadi Kanya pe sharp michen. So itie kod ilege iduogo itedo chamo beje mano idun maembe. Ditie tuning esa kanya pe tat di wer no wokun iwiyame tie officially toro ida downloading ikodo neno be ituke ufa itakai kede jamina chego mitie kede. So ero premiering YouTube channel mene Kumam Gallery educative song soto kuno gospel bine with Brian E. So channel. Ineno. So Brian E branding komeire like this. Gospel part of his music oti channel mereme a Brian E music. Then this circular educative keda chiachiego otomani kumam gallery. Ineno chai. So po yun sana pikareu odango Uncle Steven me kumam gallery alongside that is one and only Brian E.